arkadaşlar, ben Berkun, sizlerle birlikte Sabri ve Sarp oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen oynuyoruz zaten şu an. Evet, yorum da atmayı unutmayın. Böcektik arkadaşlar ya. Hop. Dayanmışıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci tur. Hedefimiz 100 yapmak, 100 para. Joy diye bir şey yazacağız. Bakın onu almam lazım. Tamam aldık. Tamam yazdık. Joy bakın yazdık. Tamam, kutumuzu da açarız. Hadi be arkadaşlar, 100 yaptık kendimize. Kutumuzu beni seven herkes için açıyorum. Bu videoyu izleyen ve beni seven herkes için açıyorum. Ne? Ha. Oo, bayağı iyi. Şu anlık. Şunu hemen geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Paralarımızı aldığımıza göre. Oo, bakın. Mükemmel. Ya bitti mi? Bir tane daha var. Hop. Arkadaşlar oldu. Hop. Tamam. Arkadaşlar şu an bayağı ilerlediğimizi zannediyorum. Yani bir şey, fotoğraf çıktı, ben onu anlamadım. Devam edelim. İnşallah bayağı ilerlemişizdir. Bilmiyorum ne kadar ilerlediğimizde de. Yani bayağı güzel ilerledik. Son skor. Son turlarımıza yoksa oynayalım. 2-3 tur daha. Ondan sonra bırakırız zaten. Videomuzda noktalarız. Hop. Arkadaşlar orada yanlışlıkla devam ediyorum. Oo, bakın. Çarpı 2 veriyor. Demin küçük bir ses sorunu olduysa affedersiniz. Hayır, şu an dışarıda gök gürültüsü var, o yüzden olabilir. Ama bu videoyu belki yarın bile yükleyebilirim. Cumartesi günü bile gelebilir. Arkadaşlar çok iyi şu an. Arkadaşlar bu son turumuz olsun. Bunda ilerleyeceğim. Bayağı bir konsantre olacağım. Ondan sonra yaparız arkadaşlar. Bitiririz videoyu. Ama tabi istiyorsanız, daha fazla istiyorsanız tabii ki de video beğenmeyi unutmayın.
özellikle evet kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah belanı. Ölüyorduk. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Çünkü bugün biraz şanssız günümdü. Önceki videomda da söylemiştim bunu. İşte öyle. Bakın sizin için bugün de bile video çekiyorum. Arkadaşlar bayağı ilerledim şu an değil mi? İnşallah ilerlemişimdir. Sen 9 falan yapıyorduk. Çocuğu geçiyoruz herhalde. Çocuğa bakarsan evde kaldım. Aha. Noel Baba bize kaldı. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Subway videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanımda kardeşim de vardı. Pek konuşmasını söyledim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.